akanyamula mafuta ndenso kodziko lino anati ayi amenewa akufunika kuti adutse ndi anati ayi ine ndima ndilole matrakiwo adutse komanso galimoto zina zimenetu zinanyamula katundu osiyanasiyana msewu umene utopa chandofunikira kwambiri anthu akudikira ma ID anati ayi galimoto zimenezi komanso galimoto zimenezi nyamula zimafuta ziloleni zidutse ineyo ndikuyenera bwino chimenetu anthu akuno athokoza kuti tsogolero pameneyu mtsogolero dzichepetsa apa mtsogolero dziko lino wafika ndithu wakwera pampata denga ndikupatsireni kwamene akuyendetsa mwambo umenewu kuti mutsatire zonse madongosolo. The President of the Republic of Malawi and the President of Malawi Congress Party, Dr. Lazarus Chakwera. Maoko mchanya wanangwa. Yewo chomene wa President. Secretary General of Malawi Congress Party, Honorable Richard Chimwendo Banda, imwe mulinase pano na National Executive wose awalipano ma members. Ndiposo wa Regional Chairman wa Dada Kezi Msukwa, imulipano ndiposo District Chairman wa Karonga District Dada Ngoma na chipani chose chilipano. Paramount Chief Kyungu na mafumu wose imwe mwiza kuzakapokerera bwana pano. Maudindo wose galemekezeke munthu wa yeneyi. Bwana pano tipemberengeso Reverend Mwai Soko wa PCM wa tilongozye mpemphero. Yewo chomene wa President. Tirombe! Yewo Yehova chifukwa uchindami winu ukurutirira kukhira mu Boma la Karonga. Mwatipasa mrongozi muwemi batata. Uyo padera pavose afya ziuruke. Watikumbuka kumpoto watipasa mumba. Apotikana nangakocha kuti tava kumpoto tinganunga kanthu. Watipasa mumba Chakwera Yehova mkwezgeke. Tikumuongani chiuta chifukwa ta vantu vachigawa cha kumpoto muri kutipasa mtima wa kutemwa sukuru kwa chironda cha kota system cha tisuzganga icho mwana winu Chakwera watifumirapo chironda chira. Tikumuongani chiuta chifukwa padera pa vyose viwemi ivyo imwe fumu mkutipa Presidenti wa kwamba Kawiro Malawi uyo wasanga kugona kuno kukaronga Chakwera. Wawemi Yehova wakujumba apa cha tipasani mtima wakumanya kuonga tiwongenge. Tikuromba fumu kutina para ya kwana nyengo ya ukavota muzimu mtuwa wazakatokotoske mitima itu. Ndipo tose tikavotere Chakwera. Nguromba fumu kuti vangero vinu vamfikirire Chakwera uyu. Wendenge makora Chakwera uyu. Ndipo muri kutipasa Presidenti muwemi chomene uyo wakwenda yeka kwa mbura ndoto. Tipasani mahara. Tipasani vinjero. Mufikirirani kuvimphupuru na vigodo vya moto. Wendenge na kukara na nkhongono inu muzina Yesu taromba. Ameni wapapi. Maoko ma Reverend Mwai Soko. Wa President panyengo ya sono kwa mbla kumtaira nyengo ticheme weneko wachigawa Paramount Chief Kyungu kuti wampokererani. Uku wa Paramount Chief Kyungu wakuiza ku microphone mwapadera nipange recognize Mama Nyagondwe National Executive Member na Dada Mwakianjara National Executive Member veteran bwana. Yewo chomene wafumu wachigawa chino. Yewo wa President. Kia kwanda mumbirike mwesi. Tupirikane. Bongari kungindika undongo suwitu. Untimi auti wakwanda pawona kwa Karonga umariyo Kamuzu Banda. Kamuzu Banda aliyo wakwanda pawona kukaronga kuno. Kamuzu Banda aliyo wakwanda kuyenga
small state lodge in Karonga here. So I'll be asking the president to think about, to reconsider rebuilding a state lodge in Karonga. Mubriko. So Chakwera tata president ngukwambirira mbuyo mwaba na fyare bang batema ngozo. Uketire kirundiro kyosa iki dugano. Njobire kwa kayerekera tuyindikane tuganane tukorerane ukukwesha kisu kitu iki kamera. Linga tukayindikana, linga tukaganana, linga tukakorerana. Malawi taberugu. So I have the hope God is with us. So Your Excellency, I have my sub-chief here and other Vanafiare who are here. My senior chiefs are in all these other places where Your Excellency will be visiting. Ikiakwanda njobe isi, musipirike bwe bandu ba Karonga na Chitipa. Bikuti mazi ndi moyo ha. Nirungusuya Your Excellency, I had expected that after the inauguration of Chakwera uranium mine, Lotus, you should have done these things together. Chakwera uranium mine and Karonga town water supply project, they should have been launched at the same time. Garifyosa if you won't be working. Mukuli Rafik, why are you delaying these things? Abandu kuno kwa Karonga, bahobui kamisigisi. They are happy that your government has brought water project in Karonga town. And it's also benefiting the peripheral areas of Karonga. And I'll be humbly requesting, Your Excellency, Northern Regional Water Board should consider connecting the Songwe water project from Pusi to the border area so that the whole area is covered by Northern Regional Water Board. Abandu aba kutiwosa ba kipani kyako baripo bama biste bakuketi toro dori bakuganire nikuketi fudo shako isurinasho shako babura bandu apa ukuyobo bwana roli ukuyenga kisu kyamara. We need a leader who is courageous enough, a leader who is honest enough, a leader who is God-fearing, a leader who does not insult anybody. Ndikuronda na yobire mu Chief's Council. Any politician coming to Chitipa and Karonga insulting any other political leader out of this place. Tuprigana. Ndikuronda ndongosi ise kuno kutukana bangi. Tubagindikege barongosi, tungindikege oyu. Yo kyara tupere. Diku kyara tupyao yungi, shikwene ruduro. Une mundukege. Abangoma badi. Ukiungu yungi kuisa munduke bundu. So tuganane. Umundu ikere pakikota, mpapuro gindiko, mpapuro gano. Untimi wenu yu. Ikere pakikota, bariko bangi. Mpapuro gindiko, mpapuro gano. Tuesa bosiye. So I appeal to all of you. Tuganane, tugindikane, tukorerane. Now, our leaders, I know I'm wasting your time, Your Excellency. You have a lot of things to do. We are now in the campaign period. Everybody is watching you. Akaya kosa kamara bikuketa ugwe. Nabangi bobe bariko, bobe bikweta, ivoti.
Jorongana yobaga mwebando ninga mudurugano mukukete sheye bupirike se barongozi bukubabura. Yene yiyo yevoti ye. Omuntu ayobesha mahara. Ayobege ishakuyenga kaya kitu. Noti shakutetwe bantu turwanege. Obwite bununu. Abakimbizi na tuwabone bakwisa kuno. Nongo yafiki bakwisa kuno. Papa kumiyabo bakaganana. Bakagindekana. Bakakorerana. Deri mulondo se tuande pakurwa. De ndongo sari wesa wikwisa kuno uyo pya mwara kuti bandu mtuande borwana nakana. So Your Excellency, you're free in Karonga. You're free in Chitipa. You saw what happened in Chitipa. You've also seen here all these multitudes. They want to hear from you, Your Excellency. Mulunga kale nanu akusogolere ni pakati panthawi ya kampeni ye. Say the truth. And I said it in the past. Palibe nsogolere aliyense muziko la pansi pano angata kukwanilisa manifesto yake in 5 years. Palibe. Anzatu Tanzania akusogola muchitukuko because they understand the meaning of incrementalism. Zika lelo zayambika zipitita zabwino. Mukosa mango bomola ai. Lero shosa zonsezi zili manja mwana. Manja manonse na nyamata ndasungwana. Mweba yuba na mweba tani. Tuye bandu bakwenesha bakupiriki vikutubura. Isire data uyu tumpirike. Bikiswa bangi bakuidu bapirike. Doli voti yini domoki. Dole somu kubashoba bandwa. Don't cheat the leaders. Musa anamiza sokoleli ai. Azima yena zowona nikuziwa kuti mwavala lero chivwa achakwera bwera ba. Mawa wina bwera mchosa chitenge cha Chakwera mobala zini. Ngati boza. So please be honest. Muyobe wana roli mukuseka banaga momo. Ifingi muna fitenge huiga mawindo mwinu. Lero kiara batule mwesa. Tumweputelege president ende kanunu akendere ni mbombo yake. Your Excellency Karonga is welcome. Kaonga chomene. Tieni maoko mafumu. Pu. Your Excellency panyengo ya sono. Ni mlekani maoko ma Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Bulldozer Honorable Richard Chimwendo Banda. Tento nseti wese tanja mwamba. Ngati makonda Chakwera tanja mwamba. Kwacha. A president mwaona Karonga mamawa. Anthu awasiya ma business yao. Ambiriwa ni mavenda hapa. Koma chikondi chotaka kuoneni ali nacho. Ndiwazindikire Paramount Kyungu komanso mafumu onse, a regional chair ndiye nanonse. Bwana kuno ine sinditenga nthawi. Chifukwa ngati pali president amene waonetsa chikondi, mutangotenga Boma choyamba munakakonza kuja kunyanja madzi amavuta kuja. Kungotenga 2 weeks munabwera kukonza kumene kuja. Lero ngati pali president amene wayamba maskimu ambiri aulimi kuno Karonga ndi Your Excellency. Mpunga umene kunoko dziko lonse umadalira kuti uli ndi mpunga. Olo alendo akabwera timanena kuti mpunga wake ochokere ku Karonga. Mipunga ina timangodya pakuti yabwera pa tebulo. Koma mpunga weni umachoka kuno Karonga. A president, chifukwa chokuti inuyo mmakonda ulimi, lero mwatsegula maskimu osiyanasiyana kuno Karonga. Ndikunena pano akolola anthu akudzalanso wina mpunga. Andi china chofunika kwambiri ni mitengo. Kaletu anthu awa agulitsa mpunga, timitengo timene amagulitsa tinali tochepa. Lero mtengo amba ukwera. Kutsogoloko tiyapezereso msika wina wabwino kuti anthu awa atilima nkumagulitsa nkumakhala ndi ndalama. Bwana nanena kuja palibe president amagawa ndalama mchumba mwa munthu. President ntchito yake nkubweretsa chitukuko. Ndikubweretsa ulamuliro wabwino. Kunoko ulamuliro wabwino mwachita waukulu. Munawalemekeza anthu awa choyamba Your Excellency kuchotsa quota system imene a DPP anayika kuno. Anthu awa nawo amapeza ma points abwino koma kuti apite ku universities makanika. Chifukwa DPP inayika makii kuti anthu akumpoto asakhale nawo ku university. Chachiwiri bwana mwachititsa manyazi atsogolereni analipo mbuyomu.
ndi amene akumafuna atabweranso. Mbuyo monsemu palibe president olamulira amene anatenga running mate wake kuchokera kumpoto. Koma inuyo mwatenga engineer Vitumbiko Mumba kuchokera kuno kumpoto. Chimene mwapanga mwalemekeza anyamata onsewa, mwalemekeza makolo onsewa, mwalemekeza chigawo chonse cha kumpoto. Aliyense tsopano wazindikira kuti ndinu president wa chikondi. Kuno kukalonga munatenga kwa Richard Msoya, kuja munatenga kwa speaker Mama Catherine Gordon Hall. Lero mwatenga mwana wanu engineer Vitumbiko Mumba amene atiyimirire tonse achinyamata kugwira ntchito ndinu bwana. Mtima wanu wa chikondi msausiye. Mukumanga tu nyumba paja pa Ipiana, nyumba za polisi zambirimbiri zimene ena amakanika kumanga. Your Excellency, mwamanga nyumba kuja kumeru kuchitipa, nyumba zambirimbiri komanso za polisi zambirimbiri. Kuja kusongwe mwamangaso nyumba za polisi zambirimbiri. Chopambana chonse nsewu wa Karonga Chiweta mpano kafika kudowa mwaika makontrakta angapo akumanga msewu umenewu umene uthandize kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Bwana kuno kulika mnyamata kanu kamene anthu amakakonda. Ndangati mmankonda Mwanyongo? Ndi angati mmamkonda Mwanyongo? Tamwevani Mwanyongo ngati mmamkonda? Uyu bwana anayima 2019. Atayima 2019 sizinaende sana choke kuno kuwathandiza anthu pena paliponse Mwanyongo. Kunyamula fetereza, kuthandiza anthu mmaliro, zitukuko, kumamanga ma primary school zotero. Kwabwera by election zinangolepeleka pang'ono-ng'ono, Mwanyongo sanadani sokodi sana si. Uyu bwana samaona nyengo. Uyu ndi mthandizi nthawi ina iliyonse. Uyu amakhala ndi wanthu nthawi ina iliyonse. Ndi angati mutakamvotere Mwanyongo ndi Chakwera? Atauzeni wanthu pachokopera nyengo ya mara, atauzeni wanthu. Kwacha. Kwacha. Uitio nani? Uitio nani? Pampene nunani? Pampene nunani? Mwakudumula Your Excellency, nchindi zikumwenererani, Tata Kiavara, uruyindiko rukubakirire, nubutu wabosa buli apa, Tata SG, na twesa, mupimpa mwakudumura, vinandi wayoya kale wa Paramount, nani nusajirepo bwana President. Kuno tukunyadira maji mwatipasa pumping station ya Nyuwani. Apo pasiri hapo. Iyo wa Paramount wayoyanga. Wanyitu wakatipasa chiheni, chikatondeka utukwendesya kweni mwatiwikila chiwemi pumping station ya maji. Niyo yeso kuti Mr. President, kwa nyengo ya sono tikuti tukuzenga sontora ilora. Yikamirira for a long time. Sono ambako kuzenga makanala kula kuti tambeko kulima mpunga na vyose hivyo vingalimika musikimu ya ntora ilora. Wapapi vinyakaronga usange mkaonanga mafetereza kizanga kuno chifukwa cha wa president abamirira pano. Mwakwendera na munduna yao wakatipasa mafetereza kula kumbande mukagonanga nyengo itali wanyitu wakawapo wakati ya itatondeka kweni wa president wakatipasa matruck gama fetereza tiatika kulanga pambande para. Niyo yeso Mr. President panyengo ya jumpa hiyo mwatuperi firombe ngoma zinandi chomile pa Admark. Niwonge kuti Admark has been vibrant in Karonga. Tagulisanga ngoma zinandi kwa sono ni muongeso kuti Admark mwambaso kugaya ufu wa Graimiro. Na oso ulipo chifukwa cha urongozi wino. Ni muongani chomene cha umaliroso panyake ni uongeso kuti town yitu hii mwaikuzia kuti ni kale town council Karonga. Kweni mukaronjeza kuti iyi iwenge municipality. So tukulindizga kumanya kuti mazuwa chepa pa imu ngatipasa kuti ikahe municipality kuti panyake ikwereko. Cha umaliro kumalia kuti nipempeko kuti mvura kuno ikawa makora ya Mr. President. Njala iriko, mutigana anireko. Ngumanya kuti malipoti ya MVAC garongola kale kuti Karonga ili makora vivicha. Mutumishireko ngoma vantu wafuenge na njala. Nanga uli mpunga uliko patali patali kweni kulije ngoma kuno
mutikanaleko ngumanya kuti vyose vili munthowa vikwiza. Ine mufupi mwakudumula ni mungani chifukwa chakwiza kuno. Mwatipasa mangolomera, mwatitemera mangolomera. Niposo ndikulonjezeni Mr. President kuti kunoko kunachuka ndi 3-0. Ulendo huu Karonga kuno titi 20-0. Pa Karonga town pano ni 5-0. Chifukwa pali makansala 4 ineso mwana wao MP wa number 5. Tikupasani vote pa 16. Moyenda umu anthu akuti 16 kutalika kwatalika kuti kaponye vote. Moti tonsefe vinyakaronga njowe kuti koma ukerenganya. Koma ukerenganya huku na huku. President yo imirire hapo. President waru watiko, waru wachibavirisi, waru gano. Tusoya hapo ni president umununu ngati yo imirire hapo. Abangi hao bashobi mpirikenga kinonga cha butoro. Ndaga fiyo yeo chomeni. President khalidwe lake ndilo mweri mwanyongo amamenyera ufulu wa anthu. Akufunitsitsa Kalonga itapita patali itatsogola Kalonga. Bwana mujani manena mujani mati mutamsankha injiniya Vitumbiko Mumba anzathu achipani cha DPP mitu sikugwira. Alipo wina mnyamata nakasokera kumene maona ngati ampatsa running mate. Aona kuti running mate sana antani someneko sana mpatsa. Ine sindikudabwa fa DPP wo anachita kunena ma vice president yawo kuti moyo wawo wonse sadzatenga mtsogoleri wina aliyense ochokera chigawo chakumpoto. Kunotu kunali munthu otchuka Gudo Gondwe moyo wawo wonse sana mpatse wo vice president. Pamene inu mwaonetsera kale kawiri munkafuna Richard Msoya pano mwatenga injiniya Vitumbiko Mumba. Your Excellency Mulungu yekha azikudalitsani. Ndiye akamanena kuti abwererenso kujaku sitibwereranso Excellency kuja abino amaphedwa 189 acha abino amaphedwa dziko lonse 189 anamwalira mulamuliro wa DPP. Kungochoka DPP pampando achakwera nkutenga mpando palibe wacha abino amene wamwalira. Bwana aphunzitsi samakwezedwa. Inu mutangotenga mpando mwakweza aphunzitsi 39,000. Bwana anthu ogwira ntchito kuchipatala samakwezedwa. Inu mutangotenga mpando mwakweza anthu ogwira ntchito kuchipatala. Aphunzitsi wonse amene samalembedwa ntchito boma la DPP inu mwalemba ntchito fandi ana wanu dziko ndilanu. Pogawa zitukuko mukumaona kuti Malawi ndiyese kunsanje kukalonga kulilongwe pena paliponse mugawa zitukuko. Palibenso president wopambana woposa inu. Ndi angati takonzeka kukavotera Chakwera manja mwamba. Chizindikiro cha Chakwera ndi tambala wachani? Chizindikiro cha Chakwera ndi tambala wachani? Bwana chonde tipatseni moni masana wanu. Mulungu akudalitseni. Ziko mukambiri Your Excellency. Maomba. Yeo chomene ndafio. Temi watemi Paramount Kiungu na wafumu wonse wasaptie Senior Chief Zonadi alimadera wose na siana nalinda Senior Chief Kiripula posedwa hapa. Nditokoze chifukwa cha nonse mwabwera pano akuluakulu wa Malawi Congress Party Richard Chimwendo Banda ndi anzawo. Komanso kuno Karonga District Chairman Nkoma ndi nonse. Komanga Regional Chairman Ndikezi Msukwa mulandire ule munchindizi kumwenerani mose. Valisa wetu Asoko Chura Mtumbika.
Vapapi, abwezi, mena Karonga, monire mose. Nili wakondwa chomene kubwera kuno. This is a historic city. Chifukwa ngakhale dziko lonse lapansi limadziwa chifukwa chake mdayika zina pa roundabout apa kuonetsa kuti kuno history ya dziko lapansi osatiso ya Malawi yokha koma ya dziko lapansi Karonga ili pa record. Ndiye ubwera kuno nthawi zonse limakhala chinthu chachimwemwe, komanso ndaona kuti kuno mwandilandira bwino kwa basi. Mmene madzuka mama wasini makhulupirira nkoma kungoona nkuona kuti nyanja ilipodi ndati ndili ku Karonga. Koma okondedwa, nalapirira kupita kukayerekera. Chifukwa kukayerekera tayamba ndi Lotus Resources, mgodi umene wena adasakaza, wena adalanditsa katundu wa Malawi mwachibwana, wena sadasamalire kuti malamulo akhale okomera Malawi ngakhale nkhani ya migodi kwathu kuno. Uranium ni mgodi wapamwamba zedi. Lero tachitanso commission tatsegulira mgodi umenewu, ndipo ndi mgodi umene uthandize Malawi yonse kuno Karonga kuchitipa, chifukwa miyalayo imene ili ndi uranium malo ake ndi angapo ndithu ngakhale kukapita ku Livingstonia, ku Rumpi, ku Ntharire, ni chuma chimene ncha Malawi. Ndikamalankhula kuti ifeyo tikhala ndi Sovereign Wealth Fund, chuma cha dziko lonse chimene chitithandizire, zina ndi migodi imeneyi. Ndipo ku Malawi kuno migodi ndi yankhaninkhani, miyala ya mtengo wake wapatali, imene ndi maziko wakuti tsopano tichukumitse chitukuko cha Malawi mwamsangamsanga zioneke kuti dziko lasintha. Zaka 5 zijamdandilola ndikutumikireni zikumalizika pali pano, koma mudandipatsa voti anu ni cholinga chakuti ndikutumikireni tiyambe kuchita zinthu zimene zikomera Malawi. Ndipo angakhera kumana ndi masautso osiyanasiyana, gwero lathu linali gwero lakuti tikutumikireni pa zosoweka mwamsangamsanga zimene zimakhudza miyoyo yanu kuti tipulumutse moyo wanu. Timafunanso tiyike infrastructure yolimba. Misewu tikumangayi ni technology ya masiku ano yakuti tifuna ikhale yolimba kwambiri, chifukwa kuno kumene timabweretsera katundu wathu pa Northern Corridor iyi, msewu umenewu ngofunikira koposa. Koma timadziwanso kuti ngati sitipereka madzi aukhondo, mukumbukira chaka china Malawi yonse, district iliyonse, anthu anadwala kolera koyamba mu mbiri yathu. N'chifukwa chake tayika maskimu amadzi aukhondo m'madera osiyanasiyana. Ulendo uno nakatsegulira ina kutazima ku Rumpi komanso ku Mzimba. Kuno ndamva agogo akudandaula chavuta ni chani, uchoka kukayerekera mkadakatsegulira madzi uku. Chavuta si china yayi, chifukwa chakuti amene akhala kutithandiza anduna adayika kuti tichite zimenezi, koma amene akhala kutithandiza project imeneyi sanauzidwe mu nthawi yabwino. Tibwerabe tidzatsegulira madzi amenewa ndi project imeneyi, chifukwa tifuna iwowo tisangovathokoza ali kutali adzakhalepo kunena kuti mwakonda Karonga, mwathandiza anthu aku Karonga kukhala ndi piped water system imene ipereke madzi aukhondo. Tere kunali kupusi uko andiuza kuti ayi tufuna madzi amene aja adzafikenso kuno. Zikoma mfumu chifukwa mwabwereza mawu amenewo. Ndipo ife tifuna madzi aukhondo afikira aliyense. Chimodzimodzi tufunira kuti chakudya chikhale chofikira aliyense. Masikimu tayikawa kulifira uko ndi kwina, masikimu akuti adaonongeka kalekale
koma tisangodalira mvula yakumwambaku, tione madzi tili nawo kalewa, tiwagwiritse ntchito atipatse chakudya chokwanira. N'chifukwa chake lero anthu ambiri ali kuchita zimenezo. Tikufuna kuti achinyamata, azimayi akhale ndi mwayi wogwira ntchito zosiyanasiyana. N'chifukwa chake migodi ngati yakayerekerayi komanso masikimu ngati amenewa ndi zina zimene achinyamata akhoza kuchita kumalembanso ntchito anzawo, kamba kakuti nawonso wapatsidwa mpamba wokwanira kuti pa tawuni ngati pano achite nawo. Izi zitithandizira. Tereku lero tayambapo kuti ndi town council, koma cholinga chake nchakuti tikhalabe ndithu ndi secondary cities, koma pamafunika chilichonse kukhala stage by stage by stage. Chifukwa inu zimene tachita ku Malawi kuno tangokhala ngati tabyala mtengo wa zipatso, mtengo umene takhala tili kuthirira zaka 5 zimenezi. Ndiye pa 16 pa September mwezi ukubwerawo, wena asadule mtengo tisanadye zipatso zake. Musalole kuti mtengo audule. Chifukwa chake ndikupemphani voti yanu kuti muvotere Chakwera ngati president, amene running mate wake ndi engineer Vitumbiko Mumba, mnyamata mzanu, mnyamata amene wayimirira mnyamata anzake wonse, sikumpoto kokha koma Malawi yonse. Tikufuna zimenezo chifukwa nchani? Tikufuna kuti ntchito za boma zizithamanga mayendetsedwe yake. Tifuna ife tikhale nzikhwaya zathu. Tereku mkaponyera chitonyayo, ndiye kuti mwavotera makansala follow aja, ndiye kuti mwavotera chitukuko cholimba ndi chokhalitsa. Chifukwa ngakhale ndalama za Constituency Development Fund, mmene ine mudandilola ndikhale president, ndayipeza Constituency Development Fund ili pa 29-30 million kwacha. Tinaisontha ufika pa 100, tinaisunta ufika sopena, mmene timamalizamu inali pa 220 million. Tifuna ikhale 500 million. Yeo chomen. Yeo. Ndiye stage by stage by stage by step ni mastep amene watithandizira kuti tikhoza kukhala ndi chikhulupiriro kuti zimene sizinachitike kutsogoloku zitheka ndithu ndizo zichitikabe. Sima project okhawa amene tikufuna kuti atiperekere chuma kwa Malawi kapena kuthandizira Malawi kuno, monga nena kale mumakonda maphunziro mtundu wonse, ndipo nzoonadi, koma wena adatiphera maphunziro uphera achinyamatawa tsogolo lawo ni futi za quota system. Zimene zija futi za quota system tinawotcha kotera kuti aliyense ali ndi ufulu woti akhoza kupitira ndi maphunziro ake. Izi tikuchita mwadaladala, tipitirize ma technical colleges, tipitirize kupereka luso kwa anthu. Pakayerekera mwachitsanzo tili ndi Amalawi amene ali ma professional, wena ndi skilled workers, wena non-skilled workers. Level ya skilled workers ikule, chifukwa zimene zithandizire dziko lino kutukuka mwa msanga. N'chifukwa chake ndikulimbikitsani nonse, pitirizani maphunziro, pitirizani sukulu. Ine nathandiza ngakhale anthu opita ku sukulu ya ukachenjede kusiyananso ndi kale lonse. Ndapeza amene amaphunzira ku university akuthandizidwa mafizi ndi zina ali pa 10,000, lero ali pa 32,000, koma ndalama zakenso zochulukira kusiyana ndi kale lonse. Tuchita dala zimenezi ncholinga chakuti tikhale ndi dziko la anthu amene waphunzira bwino kuti alitengere kutsogolo. Chimene ndimakupemphani panopa sichinayi koma kuti inu ndine tigwirizane, tisadule mtengo umenewu umene tsopano wakozeka kutiberekera zipatso zimene zitithandize Malawi yonse. Komanso tizindikire ichi, tsogolo la ana wathu chifukwa cha chuma chimene tinacho kale ku Malawi kuno likhala lokhazikika. Tikhala ndi anthu amene akuthandizidwa ngakhale pa tawuni ngati pano bwinobwino mwatsatanetsatane.
khandi achinyamatawa ndi azimayiwa 1 million Malawi yonse apatsidwe 1 million kwacha achoke apa akafike pena kampamba kothandizira. Komanso 10-10 challenge yakuti 10,000 people Malawi apatsidwe 10 million kuti ka business kakakulupo kapite kakhale kakakulu kwambiri. Zimenezi ziwonjezereka pa zonse zimene vanife akuchita, zonse zimene tukula pa khomo tikuchita, zonse zakuti tigawe chakudya kumene njala ikadalipo chifukwa chakuti nyengo idatipweteka. Nthawi imene kudali madzi oyipa woononga kumwera, kuno kudali dzuwa loononga mbewu zonse. Njala takhala nayo koma tifuna zonse zikhale m'malo mwake. Ulendo woyambawo timathirira mtengowo, timakwaniritsa zosowekazi, koma ulendo uno tifuna zipatso zokoma chifukwa ma foundation wonse tayika. Wina asakunamizeni kumanga chitukuko cholimba ndi chokhalitsa sitenga kanthawi kochepa ayi. Ife tikuyika zinthu zakuti ife tikachoka vana vathu na adzukulu vathu kutsogoloko akhale pabwino. Chifukwa chake tsogolo fund, tsogolo account ya mwana, chuma chake tutizilenga ku migodi Malawi yonse ino. We have uranium, we have the largest deposit of titanium amati rutile kapena graphite, minyala ina kupalombe, rare earth. Dziko lonse la Malawi silosauka, tifuna chuma chimenechi chikhale sovereign wealth fund yothandizira wina aliyense ku Malawi kuno titukuke tonse. Nza Malawi zimenezi Mulungu adatidalitsa ndipo tikuti zikomo Ambuye chifukwa chotipatsa dziko lathu limene timalinyadira. Ifeyo timakondwera kukhala Amalawi, ndipo Amalawi ndife tonse. Palibe kanthu wena ali kumapiri, wena ali kuzigwa, wena ali kutali kuti timakanika kuafikira, koma tonse ndife Amalawi. Nchifukwa pafunika kusamala ngakhale nthawi ya kampeni, si nthawi ya ndewo, si nthawi ya nkhondo, si nthawi yoti tivulaze wina, ndi nthawi ya mtendere. Aliyense apereke mfundo yake koma asanyoze mzake. Tikhale ndi mtendere, tikavoteso mwa mtendere pa 16 pa, ndipo zikatha zovotazo tikadikiranso mwa mtendere mpaka na atalengeza masankho ayenda bwanji. Kwathu kuno timasunga mtendere masankho asanachitike, timasunga mtendere tikuchita kampeni, timasungaso mtendere masankho akalengezedwa zotsatira zake. Mulungu akudalitseni nonse ndafiyo. Mtsogoleri wa dziko lino kuyankhula ku khwimbi la anthu amene anasonkhana pa Karonga Boma pamene akupitiriza ulendo wake kuno ku Karonga. Ndi apa ndili ndi mtolankhani wathu Grant Muhango. Grant, ndinachita chidwi ndi mawu amene anayankhula mtemi wa atemi Kyungu amene ndi mfumu yakuchitipa ndi kuno ku Karonga, kunena kuti chitukuko anganya chimafuna nthawi, sizomangoti chaka chimodzi kaya zaka ziwiri, koma chitukuko chokhazikika chimafuna nthawi. Paja zoona chisomo mtemi wa mitemi Kyungu anakamba nkhani yakuti chitukuko chimafunika pakhale nthawi. Ndithu monga anapereka chisanzo cha anzathu aku Tanzania amene zinthu zimapitirira, ndipo ananena kuti zikamachitika zinthu zimenezi zimakhala zinthu zopambana kwambiri chifukwa chonena kuti dziko limakhala kupita pasogolo. Andi ananena kuti pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kufunika munthu amene angati kutengera dziko li pasogolo, amene munthu amakonda dziko lake. Ndiye kwakukulu nkhani imene anayankhula mtemi wa atemi Kyungu chisomo ndi imeneyi. Iyeyi amene mtolankhani wathu Grant Muhango. Tsopano pamene mtsogoleri dziko lino akunyamukapo pano pa Karonga Boma, ife bwanji tikubwezereni kulikulu lathu ku Blantyre kuti apitirize ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Tikhale tikubweranso chifukwa tikunena kuti mtsogoleri dziko lino mtsiku la lero mwanya huno ali ku Karonga. Zomwe kwambiri. My name is Lazarus, President of Malawi.
For the past few years, President Dr. Lazarus Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. There are times when all the mind wants